Чё шиш юм? А? Ай, ай, ай. А жим ятил тим ца хаяк улэш. Шо, шо, шо. Ай, ай, ай. Ак. Али. Ма. Гуляй, кушай. Ты бы дарал кикло с чур с чур. Давай тирайка скоро тебя. Ты меди, ира. Ира. Эка, шабаб. А ты меши макляди, ира. هيك الدوق وصافي اه هيك الدوق اه ونورمال ممكن ياكل بس شهور خمس شهور اه ثلاث شهور ونص ثلاث شهور ونص بيسو ثلاث شهور اه بيان سور ثلاث شهور ونص فورسي انت تتحركوا